District Press Club asai hem along akimi hamphang asong amahang kapathek. Langhemphi along ta ingdeng 73 Independence Day alira champet katalondun. Karbi Lo Charli Jutang Aterang Asong pen 2019 aningkan abaha Third All Karbi Anglong Inter College Karbi Cultural Competition aphan arni kehot. Kardom, adap birta along pen neli birta thanbang Sami Monica Milikpi. Non birta angton pen arjui tha. District Press Club of Karbi Anglong asai hem along Paipai niphai 16 arni Karbi Anglong People's Right Protection Committee pu amen isi asong akimi amahang kapathek abirta KAT News asai hem along birta nangle. Karbi Anglong People's Right Protection Committee asong kachariji aphan Molen Teron aphan maiphu, Bristom Terang aphan kongchunbang, lapen kadokave bang 40 atum aphan non amat bangphu arpu pekponlo pusi chinidun. Mane kipen kisuman asong atum aning ke-oi pon ta do tahai. Seta mane controversial point bina pusi, apena reality ma kaprek bina pusi ke itu pon nangkok. Karbi Anglong People's Right Protection Committee akemang lake inglong aso khei kacheraikomji aphan lapen longle phelang kacheraikomji aphansi labangso asong kesengpon puta pherangke amei along pangdak. Non four lane highway kepon aputhak nelitum ithi thini ningje atum, nelitum asong ahin pen, nelitum ke athe land right aphan ke pini nelitum a-objective along masi nelitum pulo je land right aphan ke nelitum dojorji, chesongji, aron ateng pen chesongji. Laso ateng pensi nelitum akam ta pini pen masi chiklempon phitpo, penap ke nelitum spot inquiry damji a four way adim along mata. Song ko-an le do kopi tong nangmatha pon ne nelitum hala lege langdam kali seta ahokpet ground zero lapen ground reality along kopisi kedo ma. Karbi akhei atum non bahari a-confusion alongsi dokoklo laso a four lane highway aputhak. Lasi laso confusion nang neli lang si chokche pulote, neli mobile number do, neli song do, lapen ke non nelitum ini ta chechini phircha sai de, media person atum anta, nanglitum ilitum chi acharju siroi nang, lapen adim an langdam an kopisi ahok ma, lapen pini arni nangkeklang rong a-picture abangsi ahok ma mate, hala kai kedip joi athoi thi abangsi ahok ma, laso alam abangsi neli. Meghalaya ahoi kedo arat atum chelangsi kedamtang 2018 aningkan pen Independence Day katalon pangchengdunsi pining lethot ta ingdeng 73 Independence Day alira cham pensi katalon ajaimek pachunpon. BJP West Karbi Anglong District Kisan Morcha chunbang Augustine Hanse pen det alama pangjarpon. Prekjam a-school atum pen march past kachepate kapadopon anparta prekjam akhei atum pen methang ajutang akekan haihui ta paklangpon. Press the transmission, school boys. Tane, Jaimek along Langhemphi ahavar kedo Khanduli Outpost in-charge N Laskar, Holy Trinity Parish pen Father Dominic Teron, Presbyterian English School a-Principal William Hanse, SGB Hombor Tokbi, Nibel Phangcho lapen Klis Amsong atum chetongdun. Kadokave pen bang 500 bak doji rat atum chetongdunsi alira cham pidun. Kachinidun ateng ke, ahoi kedo arat atum India Independence Day kosonsi katalon ma, lapu-an kethekdun long atum ingarpre lang. Lasi haladak cheroktok arat atum pen mathasi kedamtang 2018 aningkan pen pangchengponlo. Kevangjilang arni ansose alira cham pen katalondun thekji aphansi kemang padopon pusi Augustine Hanse pen than pachini. 2019 aningkan abaha Third All Karbi Anglong Inter College Karbi Cultural Competition Dongkamukam Waisong College along non kevangji Paipai niphai 27 pen niphai 30 arni an kebiponji aphan Paipai niphai 16 arni Karbi Lammet Amei asai hem along Karbi Lo Charli Jutang Aterang atum pen pherangke amei along pangdak. Karbi Lo Charli Jutang Aterang atum pen Third All Karbi Anglong Inter College Karbi Cultural Competition along Karbi Anglong College pen kadokave 18 a-college nangchetongdunji pusi pachini. Pini dak kachetong, Abu Advisor, Sabin Khushi, nangli latum bong sari so. Nelitum bangso Income College kimi ke itum hove, kimi mate lo charli atum aphan ansusi bitang diba, kan bari, itu tapi pathek nang, pari nang panggu, itum majutang ta panggu nangne, itum penang nang ke, neng kethom inter college bi kono. Itum penang an ke college ta, itum na college ta nangchetong lo. Ipi cheng aningkan abang ke throk pen, chuneng abang ke 16, penang an ke hini nangkanglo, itum college ke nangchetong lo. Jadi abang ke Waisong Stadium Dongkamukam Press Club lo. Lasi bangso along nangcherap nangchetongdun, itum nang bidi suri nang bidun lake. We are kind of ignoring and then just taking it for granted. So in order to make everyone feel that it's our responsibility to take the legacy to the other generation, if we stop by and we don't do what we need to do right now, I don't think that we will be a responsible Karbi citizen. So 2 years was a very great success for us, and I hope even this year, all of us will come together and encourage each other in this journey of preserving our own cultural tradition and custom that our ancestors has been carrying since time. So, anuttin aphan sitame nangcherap nangchetongdun ho pusi nelitum Karbi Lo Charli Jutang Terang aphan sitame ningkelo, lapen anuttin sitame hirjume nangdun ho pusi anchese ningkelo. Nithom an kapaman ponji amei along Karbi cultural aputhak ason ason kachepate pado ponji. Laso along Karbi Lammet Amei, Karbi Cultural Society, Jambili Literary Foundation atum pen si lang ponpo. Lapen tangka maha ke Karbi Anglong Autonomous Council pensi cherapdunpo pusi Karbi Lo Charli Jutang Aterang amei phu Sinja Hanse pen pherangke amei along jai. Zonal Festival lo, atum lo, itu si labang ke Inter College Karbi Festival. Ningkan isi pen kethom along aji. Ke Dongkamukam Press Club along ponlo. Moning abang itu along si, along si bo. Moning isi abang ke Hanjanglangso along si damji. Angkur itu chirang ko, moning isi abang ke Dongkamukam, Dongkamukam aji, Dongkamukam aji. Acha na. Lapen ke JLF lang kethom atum si nelitum aphan bidi suri pen nangpidunlo, si nelitum ta arjaplo. Si nelitum mama, kaike ta KCS atum pen chingki chethan le, lapen nelitum KCS atum aphan kethak kali. Nelitum KCS atum si nelitum pen chingki chethan si bangso a-program pathik, lasi nanglitum aphan bangso a-message lo ke rat aphan kethak. Lapen te itum along nangcherap nangchetongdun jakong barang lake Karbi Anglong Autonomous Council akhai nang President Sir Tuliram Ronghang. Alangli si kenek deng ethom ata dorde puthe katu dorde puthe alangli padodun si neli nim pen ke la-an si neli. Non malomso apor aphan birta mo ingtong parik sinang. Come live, come and test drive Nissan New Star of India. Visit the nearest dealer at Dhanvi Motors, authorized dealer of Nissan, AT Road, Khutikala, opposite number 2 petrol pump, Haibargaon, Nagaon, 782002, Assam. With attractive offers of the month, Micra Active, XVS 50,000, Redi-GO 15,000, Datsun Go 10,000, Go Plus 10,000, Sunny 50,000, Terrano XLDO special offers up to 2 lakh, along with special offers of Ford Doctor. Check on the given screen. For more details, contact sales consultant Bisnu Tisso, 9365454415, 9954793905. Made like a gun, goes like a bullet. Sun Motors, authorized dealer of Royal Enfield. Rongkhelan, near Don Bosco School, Diphu, 782460, Assam. Easy finance are available here. Please contact 09957988008 or 07896169021. আজিকালি যিকোনো পাৰ্টি মানে কাঞ্চ juice. By the ৱে, তই কমলাৰটো খাইছিলি নে আনাৰসৰটো? পাহাৰীয়া কমলা আৰু আনাৰসৰ পৰা তৈয়াৰ কৰা কাঞ্চ জুচ সম্পূৰ্ণ বিশুদ্ধ। কাঞ্চ জুচ খাওক, জীৱনৰ মজা লওক। Kanch Juice. Simonjir Children Park cum picnic spot, a place to visit for sure. The park is filled with eye-catching flowers, some medicinal plants and nursery. A perfect place for your children and family. For more queries, please contact 9101433731, 9365207012. Simonjir Children Park, Chirikangnep, Ward number 4, Diphu, Karbi Anglong. আপুনি বাৰু বিশুদ্ধ খোৱা পানীৰ অভাৱ অনুভৱ কৰিছে নেকি? এতিয়া আৰু চিন্তা নাই, কাৰণ বজাৰলৈ আহিল কাঞ্চ ৱাটাৰ। বিজ্ঞানসন্মত উন্নত মানৰ প্ৰক্ৰিয়াৰে প্ৰস্তুত কৰা কাঞ্চ ৱাটাৰে আপোনাক দূষিত পানীৰ ভয়াৱহতাৰ পৰা আঁতৰত ৰাখিব। Kanch Water. Dina mo aphi puthot birta along vangthu-iklo. India detpi angkang Paipai niphai 15 arni 73 angdeng India detpi Salajong Kachari ajakong kelong arni alira alon pen katalon pon ason thakthaksi non 15 Mahamaya constituency along ta Karbi Anglong Autonomous Council EM Lunsing Teron kapinkhat ateng pen polling station tin along adap apor pen detpi alama ingthurdun rinti. Aphi-thu detpi kejok arni amen pen ning arong kachipidunji aphan pura football marathon, spoon race, cockfight pen chenglok ason ason kapathu kachepate padopon. Kapathu kachepate along Mahamaya VDC Chairman Harsing Engleng, Samelangso Block Mondol Secretary Babu Tisso, VDC Chairman Barim Longsing Tokbi pen chenglok penang an kethe keding abangphu bangphi atum chetongdun pen kapathu kethek atum aphan Karbi Anglong Autonomous Council EM Lunsing Teron pen kapathek pontang anong-e kachetongdun aluhi atum arideng pensi pipajirpon. 2019 aningkan abahas 68 Senior Inter District Football Championship Khirut Borua Memorial Trophy non nangkeleji Paipai niphai 20 pen niphai 28 arni an ni 9 apharman Hanjanglangso pathu aklam along football kachepate kapadoponji abirta non hejong pherangke pen birta pale. Assam Football Association Guwahati lapen Karbi Anglong Sport Association Diphu pen kepatirpipon along Hanjanglangso Sport Association atum pen cherap chetodunsi Paipai niphai 15 arni sai angdeng kepachun pameji aphan tirikam amei sengpon tanglo. Hanjanglangso Sport Association pathu aklam open stage along KASA dun meiphu lapen HSA ameiphu Jivan Chandra Pathak pen kacharipon amei along mei kepha alamthe klardak pen EM Barim Ramsing Tokbi pensi jaipon. Labangso amei along EM Barim Rajendra Rongpi, Langmili Mojadar Mukut Terang, rat sai klembang Kangther Bey, Bokajan Police Station a OC pen chenglok penang an kethe keding atum tirikam amei keseng along chetongdun. Tirikam amei keseng along penang an alam chethan chimum padosi chedonsar pen KASA dun meiphu Jivan Chandra Pathak aphan tirikam meiphu lapen Jonasing Phangcho aphan chunbang arpu pekponlo. Lasonsi kenangsot kenangsot sub committee arpu ta pekponthu. Adap abirta abangke lapu-ansi kangtonpon-iklo, dome thakme, kurvangthu.